Teman-teman, saya lagi berada di Pura Dalem Sumerta. Dan saat ini saya akan menyaksikan tarian Sendratari Ramayana, mengisahkan cerita tentang Rama dan Sinta. yata sira Sang Irawana. Ibalayang amat sira di atin ati. Wah, reak. Mekat, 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 mekat. Singgih, singgih. Titiang saya. Wah, ya, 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 ya. Iya. Durijanda, Déwa. Mekat, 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 Déwa. Wah, liwat ini. Wah, raja dia, dia, dia. Singgih, singgih. Titiang saya, titiang saya. Wah, mangkana, mangkana, mangkana. Iya, sih. Ya. Kéngkén, Déwa. Woi, iya, iya, kéné nak kalungguh lawan sira Sang Kasawadana. Pangéderakan kadang alengka di raja. Woi. Yén mangkané nak kumaran lawan sira Sang Kasawadana. Oh, bareng éderakan ikanang marwatan kalengka. Mudana arda naraswari. Oh. Iya, tenang, iya, iya. Iya, iya, niki dia lagi kaluar kadang apa? Luir keluar wonten ing alengka. Ya, dua buka kan pakai krono sira Sang Kasawadana. Saksane. Iya. Déwi Sideplok. Yén suba ada dini di alengka apa kenangé? Prasida Sang Kasawadana bakal ngisinin. Apa cai ida pedicun di tengah alas apa sida kang? Ayo makana corona diri sini sana ada corona. Nawang, nawang, ini aja gua nawang. Sampun jenggo kanti rasa maprikosa. Kawin. Pangyang, pangyang titiang ngreremi kawéntenan tugas. Mangda sida ati saja sareng kawéntenan. Wah, yén mangkana mabener, mabener di saturan. Wah, yén enak pada kurang. Siap. Ayo, ini baru, ayo, ayo, ayo. Jani ada iraga nyaga, nyaga. Wah, ini, wah, Wah, apa kali yang apa menawa ada satu lagi? Oh, ini, ini. Ayo, senang, senang, senang. Ini, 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 ini. Sakonden raga majaga ada waspada, ada. Harus waspada sing tawang kedatangan musuh. Apa gede, Bang? Apa ada pakon sira Sang Irawana? Wipraya jaga, kalau tidak masuk langsung. Oh, yang kena jalan, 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 jalan. Wah, iya. Aduh. Hah? Ini masih ada apa-apa yang nyambung nih? Ayo, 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 ayo. Sor-sor, aduh, sor-sor. Jadi. Ayo. Jadi, ayo. Ayo, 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 ayo. Ingat, ingat, ingat. Ayo, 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 ini ada ojok, ojok. Ini ada ojok putih. Ini, ini, ini. Ayo, ayo. Sor, sor, apa nih, apa nih? Ayo, ini apa nih? Weh. Ayo, ini, ayo, ini ada. Apa, Mas? Atan iki gedé apa sing ada? Bungut kan ada, bentar ada, ada. Ada apa nih, apa nih? Ojo apa nih? Terus, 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 terus. Iki wani ane, iki wani ane. Aduh, sing kena mana aja putih, dah cekok, cekok, mas, cekok. Oh, betul, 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 betul. Ah, ya. Ya, kapling, mas. Aduh. Ya, terasa. Ini laku mangan operasi. Aduh, agak isi. Nek ane keles sama ayo. cai. Wah, uli mangkana krana sira Maruti. Aduh, ilang lengan, lengan. Aduh, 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 ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Waduh, nyata kalesuan ira Sang Maruti. Iya, iya, teki Sang Maruti kang kasamakena. Apa sira sami aja nak ya nomor udah ngalem. Iya, iya, teki angaturaken nikanan. Ih, Maruti. Yén mangkana enak amit kan. Oh, liwus mawulung sing. Sumpah, sumpah. Iya, iya, tinggi tabit, iya, tinggi sira Sang Rama Tama. Sampun janjang jangkal malih. Ning mangkin ngiring kalengko. Kalengko akan ning kalengko. Iya, iya, tinggi ngamen sira dia. Yén mangkana enak pada bapak. Enak kawin, kawin, langsung makan, sir, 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 enak, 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 ya. Pilih, pilih ya niki. Kan pecah ring ndi? Ring ngarep ring pungkur. Kan pecah ya, ya niki salah saudara. Adi mangkana Ustaz Situ sini bertobat sira sahabat. Antian kula kanten ing karang panas tanpa dirapatan sira sahabat. Iya, iya, kan ada kecil menawa yang pedas ini. Yén mangkana ada, ada gini, enak pada sih. Iya, iya, sira sang maruti ngaturaken sira diajeng aku. Iya, sida kainan iki. Maruti. Oke, teman-teman, begitulah cerita Ramayana yang berkisahkan Rama dan Sinta. Di situ menceritakan bahwa begitu tulus dan ikhlasnya sebuah hubungan tali kasih yang dijalin antara Rama dan Sinta. Oke, teman-teman, begitu saja video dari Sunia kita kali ini. Sampai bertemu di video berikutnya. Bye.